Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagi ini hari Senin, tanggal 19. Saya dapat panggilan servis mesin cuci, memperbaiki satu buah mesin cuci miliknya Pak Kapolsek Tungkal, Bapak Agus Burka. Saya akan menuju ke sana dan saya sudah mempersiapkan alat-alatnya. Nah, ini sudah alat-alat saya kumpulkan di dalam tas ini, dan saya akan menggunakan motor ini saja saudara, karena itu yang paling enak sudah. Oke, sampai jumpa di tempat kerja. Oke saudara, kita sudah sampai di lokasi dan inilah mesin cucinya. Kita akan tes bagaimana keadaannya. Nah, begitu saudara keadaannya. Itu memang Apa ya kak? bagus sih gitu kan dulu ke HP ya. Itu barang bukti kak. Oke saudara. Tunggu. Seperti ada kerusakan pada bushingnya. Kita akan coba lihat dalamnya. Burung kakak tua nih, foto dulu. Oh, burung kakak tua. Oke saudara, ya, kerusakan mesin cuci ini hanya seperti lengket saja. Artinya sepul bagus, hanya lengket. Kemungkinan kerusakan ada pada bushingnya. Kita akan bongkar habis nantinya. Oke saudara, kan itulah penampakannya. Yang akan saya perbaiki yang sebelah sana sudah. Itu. Sedangkan sebelah sini pengering.
Oke, saya akan mengganti ini saudara, bushing ini. Iya kak. Ini alatnya ya. Alatnya di dalam. Alatnya nah. Hmm. Kayak nge-gym gitu. Apa? Micin. Ini aku tukarkan dinamo hanya ini. Ayo ambil tungan itu lagi ini. Hah? Tukarkan banyak ya, ambil tungan kalian. Iya, kita tes dulu dibikin. Ini ada kawan dibikin ya. Oke coy. Oke, sudah sekalian, saya juga telah mengganti kapasitor aslinya dengan yang bekas ini. Dan sebelumnya pengeringnya yang ini sudah. Dan saya mengembalikan seperti sedia kala.